Baba uMchunu, baba Senzo Mchunu, hlonishwa. Inkaba yakho ilapha kwaMandlakazi. Inkaba yakho ilapha kwaMandlakazi kwaNkweme. Ukhulele lapha waze waba yibhungu baba uMchunu. Uyazi ukuthi lapha kwaNongoma kwaMandlakazi kuyaxoliswa. Uma kukhona into osuyenzile ibonwa ngabantu ukuthi iyiphutha kuyaxoliswa. Ngeke kulunge baba uMchunu. Uyabona even abantu abakubhalelayo lobu bufakazi obuhambisa lapha kuma commission, kwi commission. Abathandi izwe libe nenkinga. Abantu bakhathele baba uMchunu ukuthi izwe libe senkingeni kanje. Understand bantu baka ANC. Asizondi nina, asizondi iANC. Sikhathele indlela eniphethe ngayo izwe. Sifuna izwe libuyele libe yizwe, libe yizwe elaliyizwe liyilo ngaphambi kokuthi niphathe nina. Kodwa ngoba umdala kangaka nje baba uMchunu ulokhu nje ukhombisa uqamba amanga odwa, uqamba amanga usho ukuthi laba abantu abawu70 million lapha eSouth Africa ababoni ukuthi uqamba amanga. Vele nje uxolise baba uMchunu, ukhohlwe indaba yokuthi ufuna ukuba umongameli. Khohlwa ileyo nto uxolise uphume phela. Finish Macingwane. Finish. Ungahamba ubiza amakhosi uwangcolisa, uwafaka ey'nkingeni zakho nani nani. Vele uxolise nje Macingwane. Uphume uphele nje kulento yepolitiki, ucashe uhambe uyohlala ngemuva, kuyokuhamba hambe sikhohlwe, ubuye kuzoba yenye into. Ngeke kodwa kulokhu nje ozama ukukumaintaina, ngeke ukwazi ukukumaintaina baba uMchunu. Vele uxolise baba uMchunu. Finish. Amanga ngeke aza kuwinisa, ngeke uwine, uyaqhubeka uyayingcolisa. Xolisa. Finish.